Poésie, telle-moi une poésie. Poésie, telle-moi une poésie. Poésie, telle-moi une poésie. Poésie, telle-moi une poésie. Elle pourrait écrire toute une nuit pour faire couler le jour. Elle pourrait laisser l'amertume en sommeil et éveiller les louanges du bonheur. Mais elle n'en fit rien. À l'aube, Canarie sur la tête et chasse en pleine porte et la lune. Et le soir, devant un feu de bois, elle esquissait les pas de la danse du soleil. Elle avait le parfum de la pluie et la chaleur du vent dans ses bras. Du lait dans ses veines montait jusqu'à son cœur tout blanc. Si Aïcha n'existait pas, ça aurait été tout blanc. Aïcha avait les rondeurs de Céleste, mais était aussi fine que Célia, gracieuse comme Amina. Mais pourquoi avoir besoin d'une lune? Son sourire ne faisait pas semblant. Elle était légère tel un battement de cils. Aïcha savait dire non, mais restait tout autant docile. Son cœur, un doux tambour qui résonne tel un gambé, donnait une symphonie à sa voix. Je suis sûre, Makeba y a séjourné. Ses cheveux tressés avec 1 milliard de fils de péché ondulaient sur son dos. Croyez-moi, il n'y a que des péchés pour être aussi beau. Aïcha avait des courbes, mais n'avait jamais dérivé. Elle était faite de lignes de côte, son père un pare-feu. Elle n'était ni jeune ni âgée, sa beauté était déridée. Grande sorcière du coin, elle ensorcelle de son parfum. Aïcha avait un teint noir miroir, jadis fierté de Chaka. Ébène, digne fille de roi, et déterminée comme Kunta. Des piercings à ses oreilles, aux perles à son cou. Aïcha était une mine d'or, les bracelets à ses poignets, aux bracelets à ses chevilles. Aïcha était belle, belle et rebelle. D'honneur elle était vêtue, de dignité elle était voilée. Aïcha était libre, libre et libérée. Telle une poésie, telle mille et une poésie, Telle une poésie, poésie, telle une poésie, poésie, telle mille telle et une poésie, poésie, telle telle mille et une poésie. Et moi, j'ai vu rap, j'ai vu trap. Et bien sûr, je me rattrape devant une si belle littérature. Elle ferme les yeux quand elle prie. Et sur ses paupières, c'est écrit cœur à prendre. Depuis longtemps que ça dure, depuis longtemps que mon cœur est là à l'attendre. À cette allure, c'est sûr, je vais me... Mais elle est tellement belle, tellement, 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 tellement belle. Telle une poésie. Poésie, Poésie, telle telle une une poésie, poésie, telle telle une poésie, poésie, telle une poésie, poésie, telle une poésie. Les rides sur la face de la terre me peinent. Ses yeux fatigués reflètent ses cernes. Et ni fond de teint ni mascara ne suffiront à lui redonner fière allure, car on l'aura éteinte dans cette mascarade. La course aux richesses nous pousse à lui prendre puisqu'on ne peut lui redonner. Elle a connu des guerres, des tempêtes, des tremblements de cœur volcaniques. Et souvent elle hurle quand chaque partie de son corps subit agression. Des glaciers fondant à petits coups de couteau dans le dos. Des arbres dénudés, nus comme des hivers sans neige, comme des bonhommes sans nez. La terre est en train de suffoquer sous le poids de nos excès. Et nous, on tourne le regard comme si on n'avait pas qu'elle. Car là-bas le sort scellé, et pourtant l'eau ne sera pas là.
qui recourt à sa perte. Comment dire à l'homme, ce grand suicidaire, qu'il ne tiendra pas une saison si l'eau de source de vie, que cette terre, même à moitié pleine et à moitié vide, sera noyée de vie, mais pas séchée des larmes, qu'il peut encore mettre de l'eau dans du plastique, mais pas mettre ses plastiques dans l'eau, que le poisson n'a pas besoin de chirurgie, que du fond des mers, que du poison surgit. Ne voit-on pas que le monde a soif, soif d'un air plus frais, fraîcheur que l'on ne peut même plus trouver. Les poumons des villes étouffent sous la pollution, on le sait, fumer provoque le cancer, les symptômes de la terre tuent. La faim, on ne sait juste pas quand c'est. Chaque phase séquencée, étincelle après étincelle, fumée après fumée, bouffée après bouffée. Comment comprendre? Comment comprendre pendant que les rêves des pêcheurs s'échouent sur le sable, les fils vides, que notre bêtise défie leur vie? La terre craque sous nos pieds, comme si chaque pas que nous prenions écrasait un peu plus l'avenir. Et nous, on détourne le regard. Terre, mer, tente de rester debout, malgré les nuées de fumée, de poussière teinte de boue, comme un toxico à la recherche de la dernière dose qui aspire. Fumer, inspirer, mais ne respire plus. L'heure est venue de prendre des mesures et de coudre des solutions à sa taille. Qu'on étale un bout d'épargne sur ses côtes dénudées, ou qu'un poème, un slam bioémine, diversité, soit le signe de notre impact sur la biodiversité. Car l'eau se fait rare, les cultures périssent, la famine nous guette, le désert avance, le changement climatique frappe à nos portes. L'ange déconne, on lui a déjà ouvert.